Yeah, sin spelar på en PS4. Vad är Oh ni? my god, så mycket glitz. Oh my god. Vad Jo, jeg heter glitzer det? alltid i mig. Jeg kan ikke have noget kiste, jeg kan ikke se pikker som et eller andet. Hvad er det? Jeg er for at reporte Epic Games, er det bare waste of time? Er det noget, jeg bare eider timerne mine? Wasting my time and money. Hallo gamli, sér þið mig ekki ég? Nei. Ég með revolver á með shotgun og allar þessar fissir. Þetta er ömulega ekki. Ég líka reyni. Það senda YouTube sko þetta.